Jadi rumus untuk kalian para pemula yang mau menebarkan bibit ikan lele itu hanya 100 ekor per meter kubik. Jadi satu kotak ini satu kubik disebutnya. Nah kalau kolam kalian misalnya ukuran 1 kali 2 meter. Nah berarti yang depan saja nih yang kita hitung. Lebarnya 1 meter, panjangnya 2 meter, tinggi 1 meter. Berarti kolam kalian hanya 2 meter kubik saja silahkan kalian tebarkan 100 ekor per meter kubik jadi kalau satu kolam ini isinya 200 ekor Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Salam patiler seluruh Nusantara berjumpa lagi bersama saya dajang Jamaludin di channel tutorial budidaya ikan berapa jumlah penebaran bibit dalam satu kolam untuk segmen pembesaran di video kali ini saya akan memberikan rumus penebaran bibit Lele untuk segmen pembesaran, dikarenakan masih banyak sahabat pemula yang bertanya, "Kolam saya segini, Kang. Idealnya nebar bibit ukuran berapa dan berapa ekor?" Kolam saya segini, Kang. Idealnya penebaran bibit berapa? Dikarenakan banyak yang bertanya seperti itu, di video kali ini saya akan jelaskan secara detail untuk penebaran bibit ikan lele. Mohon maaf sebelumnya, saya mencontohkan kepada kalian di kolam pembenihan karena tingginya 50 cm kalau kolam pembesaran aslinya itu tingginya minimal 1 meter anggap saja ini kolamnya kolam pembesaran lah tinggi 1 meter nanti untuk kalian semua praktek di lapangan silahkan buat kolam mau panjangnya berapa lebarnya berapa untuk pembesaran tinggi 1 meter di sini saya sudah menyekat kolam saya ya anggap saja ini per satu kotak ini 1 meter kubik jadi rumus untuk kalian para pemula yang mau menebarkan bibit ikan lele itu hanya 100 ekor per meter kubik jadi satu kotak ini 1 kubik disebutnya nah kalau kolam kalian misalnya ukuran 1 kali 2 meter nah berarti yang depan saja nih yang kita hitung lebarnya 1 meter panjangnya 2 meter tinggi 1 meter berarti kolam kalian hanya 2 meter kubik saja silahkan kalian tebarkan 100 ekor per meter kubik. Jadi kalau satu kolam ini isinya 200 ekor. Nanti kalau kalian sudah lancar, sudah paham budidayanya, mau ditambah kapasitas silahkan. Misalnya jadi 150 ekor per meter kubik. Jadi untuk satu kolam 300 ekor. Jadi nambahnya secara bertahap. Atau mungkin kolam kalian sama seperti saya, lebar 2 meter, panjang 3 meter seperti ini. Nah, hitung sekatan ini ada berapa. Nah, inilah rumusnya kalau kita tebarkan 100 ekor per meter kubik berarti tinggal dikali 6 saja begitu cara hitungnya gampang kok Cuma entah kenapa para pemula ini di kolom komentar suka yang nanya seperti itu. Padahal di video terdahulu juga sudah saya upload beberapa konten tentang rumus penebaran bibit ini. Mudah-mudahan saja video ini ditonton oleh para pemula yang memang belum paham dan sering nanya ke saya di kolom komentar seperti itu. Biar tidak ada pertanyaan lagi dan benar-benar paham. Jadi ukuran kolam kalian berapapun, rumusnya 100 ekor, paling banyak 150 ekor. Tinggal kalian hitung panjang kali lebarnya berapa, disekat seperti ini. Bila perlu, takutnya salah. Yang penting, jangan kepadatan penebaran bibit yang kalian lakukan itu secara logis. Oke, kita ke pertanyaan berikutnya: berapa jumlah kolam yang harus kita miliki di segmen pembesaran? Saran dari saya, kalian jangan budidaya satu kolam. Minimal, kalian miliki tiga kolam: satu kolam untuk tandon air seperti ini, dua kolam untuk budidaya. Syukur-syukur di tempat kalian, sumber airnya itu stabil dan tidak perlu ditandon. Jadi, tiga kolam bisa kalian gunakan untuk budidaya ikan lele. Pertanyaan lain: bibit ukuran berapa yang ideal kita besarkan untuk segmen pembesaran? Untuk ukuran bibit yang ideal? Kita mulai pembesaran itu di ukuran 57 cm minimalnya. Maksimalnya lebih besar ukuran bibit yang kalian tebarkan itu akan cepat lagi dalam waktu budidaya. Artinya kalian akan cepat ke tujuan panen. Kalau kalian nebar bibitnya lebih kecil ada kemungkinan lambat menuju ke panen atau mungkin di satu daerah yang memang susah sekali nyari bibit ukuran 57 atau 78 cm kalian bisa menggunakan bibit ukuran apa saja misalnya ukuran 34 cm silahkan saja kalian tebarkan namun perlu kalian ketahui bibit yang kalian tebarkan ukuran 34 itu bukan untuk segmen pembesaran tapi segmen pendederan. Jadi wajar kalau kalian selama budidaya mengalami keterlambatan dalam pertumbuhan, lambat panen, wajar. Karena yang kalian tebarkan bibitnya ukuran kecil. Alhasil kalian itu secara tidak langsung budidaya dua segmen. Segmen pendederan dulu, lalu segmen pembesaran. Lalu ukuran kolam yang ideal untuk budidaya ikan adalah segmen pembesaran. Ya minimal paling kecil ukuran 1x2 meter. Sebenarnya kalau untuk minimal ukuran kolam menurut saya itu dua kali 3 meter itu udah minimal jadi dua kali 3 meter tinggi 1 meter tapi kalau memang lahan kalian tidak memungkinkan silahkan buat kolam ukuran 1 kali 2 meter tapi tingginya 1 meter kalau untuk pembesaran pertanyaan lain kolam saya ini kan tingginya 50 cm suka ada yang bertanya bisa nggak untuk pembesaran ikan lele kalau kita paksakan sih bisa saja cuman masalah isi kita kurangi karena untuk segmen pembesaran dikhawatirkan nanti ikan loncat keluar karena kolamnya pendek. Misalnya penebaran bibit untuk ukuran kolam 2 kali 3 meter tinggi 50 cm nih. Harusnya kan 100 ekor per meter persegi. Jadi diisi 600 nih. Nah dikarenakan kolamnya pendek diisi setengahnya 300 ekor. Kenapa demikian? Karena kalian butuh tutup kolam. Kalau nggak ditutup nanti ikan kepadatan bisa loncat keluar. Jangan kalian menyepelekan hitungan bibit dalam jumlah kecil. Kalaupun memang kolam kalian dua kali 3 meter, isinya hanya 600, jangan kalian sepelekan. Karena yang kalian tebarkan itu bibit kecil. Nanti kalau sudah besar, hitungannya itu nyampe ke ukuran konsumsi, udah lain lagi ceritanya. Umpamanya, kolam ini dua kali 3 meter. Per meter kubik kita isi 100 ekor. 100 dikali 6 berarti 600. Nah, jangan kalian sepelekan. lah 600 kayak yang nggak ada ikannya. Iya, tapi nanti kalau udah besar. Misalnya, kita mau cetak lele konsumsi 1 kg isi 8 ekor. Gampang. Tinggal hitung saja. 600 ekor dibagi 8. 75 kg. Mungkin sepanjang perjalanan kalian gak mungkin murni mendapatkan 75 kg. Pasti ada kematian penyusutan. Ya udah 75 kg dikurangi 10% kematian. Nanti hasilnya berapa? Nah secara logika, kolam 2 kali 3 meter... Kalian isi ikan lele konsumsi sebanyak kurang lebih 70 kg lalu isi air. Coba kalian perhatikan, banyak air atau banyak ikan. Saya rasa masih logis, tidak terlalu padat, tidak terlalu jarang. Mudah-mudahan video ini bisa ditonton kalian dengan tuntas dan bisa dipahami isinya, terutama untuk para pemula. Mohon maaf apabila ada salah-salah kata dalam penyampaian saya. Saya tutup. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam padiler seluruh nusantara dan tetap semangat.